Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bolayoka akn sii sa giyangkaya social media, giya dn a giyangkaya Facebook. So dii tano di kapanotola ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na iprengan tano ron a giyangkai a kiyapanotola on sa minggolalan sa inipropa, maana action drama, ka o ba kalokalo na kasabotan o siran oto a da on pn makaneg na makakowa siran on sa mala a toma. Sii ko kiyaipos o Isa alayhis salam ko sold o miyaka-600 ragon na inimbawata so Muhammad sallallahu alaihi wasallam sii sa Makkah. Miyapanotol tano a giyangkoto a kinimbawataan on. Aya masosowa sii sa Makkah na aya kapepegintaw roo o manga Quraysh na jahiliya. Da pn so agama a Islam a so tito a agama a ontol. Aya agama iran na psimba siran sa mbarangbarang a manga barahala. Isa a di mapiya sa giyangkoto a paparangayan iran a pamaliyan o di iran manggolawla na igira inimbawata so moriyataw iran a bai odi na babay na ilbng iran sa wiyagoyag. Giyoto i isa ko marata a paparangayan iran. Aya komokontrol sii sa Makkah na so siran oto a manga ala i daradat a adn a manga tamok iyan. Isa on so Umayyah bin Khalaf a kokowaan iyan a bisaya iyan so Bilal. So Abu Sumayyah, so Abu Lahab, so Abu Jahal, siran ago so manga pd iran a manga dato i komokontrol sii sa giyangkanan a kawiyagan sii sa Makkah, ka kagiya ndodon a Baitullah na plawi on o mbarangbarang a manga nasiyon a makapopoon ko balabala a ingd sii sa Makkatul Mukarramah. Taman ko manga taga Syria, sii sa Amman, Jordan, sii sa Palestine, go so manga pd a ingd na plawi sii iran a Baitullahil Haram, ka kagiya giyoto na babarakatn a minibagak o manga paloklok san. Na sii sa Baitullahil Haram na aya midideposito ron a barahala na 360 a kadakl iyan a barahala. Giyangkoto a kadakdakl o taw a pkhatimo sa Makkah na di siran di makapamagogopa, di siran di makatotokowa ko manga paparangayan, manga tradisyon o balabala a nisyon. Na sabap sa giyangkoto a kadakl a pkhatimo roo a taw na taman ko katharo giyangkoto a manga papasang i kambrak sa entertainment na pphakakowa pn sa kawiyagan iyan roo. Igira a miyakatalingoma so manga ala kiran i daradat lagid o Abu Sufyan na giyangkoto a pitharo, di tano itharo a gii kasinimanan ka miyakaoma so isa ko dato a pagadatan sii sa giya ingd, so Abu Sufyan. So Abu Sufyan a tig a giyangkoto a mapasang i katharo na igira inimbitar iyan so bago a raga a da pn a ba on miyakapangaroma na mapnggolawla dn na mamakaw niyan koto a manga pipiya a boniboniyan ago giyangkoto a manga panginginomn na ipakiinom dn sii ko madakl a taw sabap sa giyangkoto a kapagadaat iron. Na giyoto mambo a pkhababayaan iran a di iran di kaporoporoa, kambatongbatonga, na giyoto a pmbgay siran sa pirak, ka mala siran i pirak. So padian sii sa Makkah na taman sa giyangkoto a manga dinis sa China na pkiyoma roo a manga ala a dagangan. Na so mambo so manga bai na igira pmamasaan siran na di iran di tharoon a karoma siran o manga dato ka pphakakowa siran sa discount a 50%. Na giya pman a giyangkoto a manga barahala a tanto iran a ikaalk, pagadatan iran, ka aya iran kon katohanan na sii iran ptimoa sii sa Baitullahil Haram ka roo kon masisiyap. Roo makadadaya ago giyoto i ontol a darpa a giyangkoto a manga barahala iran. Na sii sa sold a Baitullah a mipapanopono na giyangkoto a sobra 300 a manga barahala na adn a tatandoon iran on a manga pipiya kiran a pmbtowan iran pn sa manga ngaran. So kiyapangaromaa o Muhammad sallallahu alaihi wasallam sii ko Khadijah na miyaka-25 ragon. Maana minisampay sa idad so Rasulullah sa 40 ragon, na giyangkoto a mipirmaminti dn sii sa giyangkoto a palaw a kakadnan iyan, ka roo niyan di pamimikirana, pphngnaln iyan so tito a bnar, antawaa i tito a Tuhan a miyangadn sii ko langit ago so lopa, nago antawaa i tito a Tuhan a psowasowaten a miyadn sii ko manga manosiya. Sabap sa giyangkoto a kapapopular o Rasulullah, sa giyangkoto a kababantogi ko parangay niyan a manga pipiya, mala i gagaw sii ko manga lalmk, mala i gagaw sii ko manga pobre, nago aya mala na kasasarigan, na malo siran miyawan. Na sii sa giyangkoto a kapkd niyan sii sa giyangkoto a palaw a Ghar Hira, na miyakaisa, na miyakatlo gawii na da dn makabaling. Na giyangkoto a so Abu Talib, a giyoto so kiyabalingan o Rasulullah, skaniyan i mori a kiyabalingan iyan sii ko kiyapangaromaan iyan, aya kiyapangamblag iran na so kiyapangaromaan iyan sii ko Khadijah. Na miyakaisa na miyakasongon so Zaid, a so Zaid na giyoto so adopted son o Muhammad. Tig iyan a, hay Abu Talib, da rka makaaot so Muhammad? Miyakatlo dn a aya tig iyan gawii na da dn makabaling sa walay ka somiyong sa giyangkanan a palaw, na da pn makambalingan. Na tig o Abu Talib a pphmamsa ko o antonaa i mapipikir o Muhammad sii sa giyangkanan a lalayon dn a kapsong iyan sii sa giyangkanan a Ghar Hira. Giyangkoto a palaw a psongan o Rasulullah na makadadaya on ka katotolongan iyan a Baitullah, giya dn a kalaan sa ingd a Makkah. Na roo skaniyan di tarambisa sa di niyan di kapangnal o antawaa i tito a Tuhan. Na miyakaisa gawii sa giyangkoto a miyakatlo gawii a da dn makambaling, na giyangkoto a initoron on a giyangkoto a katharo o Allah sii sa Qur'an. Paganay a ayat a miniyoma ko Rasulullah a inipayag on o Jibril na pamamakinegn tano, kabatiaan tano. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن Taman sa kiyapos a giyangkanan a surah. Manga oripn o Allah, miyapanotol akn rkano a giyangkoto a miyanggolawla niyan sa kiyapakatalingoma on o Jibril. Na kagiya ko makaoma sa walay, na giyangkoto a pnggiraw ko karoma niyan a so Khadijah a zammiluni, zammiluni. Tanggobi ako ngka ka giyangkoto a inipannggaw ron, nago inikayaw niyan a giyangkoto a miyanggolawla iran ago so Jibril. Ka kagiya a siyogo o Allah na mipayag on pn so Jibril. Inibntal, inikaip skaniyan o Abu Talib sa tig iyan a, hay Zaid, antonaa i masosowa o Rasulullah? Miyakaoma, tig iyan, na tig iyan a oway. Ogaid na samanaya na da pn a ba niyan minimbitiyarai a madakl sa aya bo a totol iyan. Na tig iyan a miyakaoma ngka on a sogo o Tuhan a so Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo on a tig iyan a batiya ka hay Muhammad. Na pitharo o Muhammad a di ako matao matiya. Na tig iyan a batiya ngka so ingaran o Tuhan ka. Batiya ngka so ingaran o Tuhan ka a skaniyan i miyangadn. Skaniyan i miyadn ko manga kaadn a manga manosiya ipoon sii ko rogo a mimbatik. Inadn iyan a tig iyan so manga manosiya na inipangndao niyan kiran so kisoratn ko pansom. Alladhi allamal insana ma lam ya'lam. Inipangndao niyan sii ko manga manosiya so nganin a di ran katawan. Na tig o Abu Talib, antaa i miyakatokaw san? Na tig iyan a so karoma niyan, ago so Ali, ago so ginawa iyan, ago so Abu Bakar, ago sakn a aya tig iyan, ka kagiya pitharo on kon o Jibril Hay Muhammad, na sakn so Jibril. Na hay Muhammad, pkitokawan ko rka a ska na rasul, siyogo ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkoto a kiyatkawan so Abu Talib, ka katawan iyan o antonaa i rarad a giyangkoto a kapkitokawi ron o Rasulullah, kakitokawi ron a skaniyan na sogo o Allah subhanahu wa ta'ala. A adn a agama a pagaloyn iyan sii ko madakl a taw a giyoto i inisogo on. Na tig o Abu Talib a tharoa ngka ko Muhammad a siniyap akn skaniyan a tig iyan sii ko kaito iyan, na itataros akn dn a pakasasarign ko ka sisiyapn akn sii sa giyangkaya masa imanto. Sii sa giyangkoto a kinipanolon o Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sekreto, na pitharo o Abu Lahab, Abu Jahal, so Umayyah, langon o manga dato sangkoto a ingd sii ko Abu Talib a saparing ka so pakiwataan ka. Mapakapmblablag iyan imanto a tig iyan so khakaromai, na miyaomparik iyan so mbatabata sa giyangkanan a panolon iyan a agama. Sktano a tig iran na manga Arab tano, na khabinasa a giyangkai a kapphagintaw tano sii sa Makkah amay ko sambian tano so agama tano, sambian tano so manga tuhan tano sa tuhan a di khailay. Sabap sa giyangkoto a awid a akal iran roo, na pitharo iran ko Abu Talib. Song ka, tig iyan, ko Muhammad, na tharoa ngka on a asar a itarg iyan a giyangkanan a panolon iyan ko agama niyan, na ibgay tano ron a tig iyan so kapaar, authority. Bgan tano a tig iran manoto sa tamok. Sadn sa khababayaan iyan mangaroma na da piyapiya rakataw ko manga bai sii sa Makkah na pakipangaroma tano ron. Na aya maana na bgan tano sa kadato. Na somiyong so Abu Talib ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manga oripn o Allah, di khapakay o ba pananayani so lagam o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya pn o ba ngka pananayani so bontal iyan ka piyakabawal o manga ulama. Giyoto i di sii khneg, nago di sii khailay so miyananayan sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Somiyong so Abu Talib ko Rasulullah sa tig iyan a, "Hay Muhammad, siyapa ngka a ginawa ngka, kalkn ka a ginawa ngka nago so manga tonganay ngka, manga dadasg ka, ka o di ngka siran paratiyaya na khapakay a pakasakitan ka iran taman sa mapatay ka iran na pkhalk ka ko ba ko ska di madipinsa." Na giyangkoto a miyakapto so Abu Talib sii ko manga dato a somiyog on na tig iyan, aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Muhammad, na tharoa ngka kiran a da piya pn a tig iyan ibtad iran so alongan sii sa giyangkaya kawanan a lima akn, sii ko palad a lima akn. Na ibtad iran so olan sii sa giyangkaya diwang a lima ko. Ibgay iran rakn so langowan taman na di ko dn ithrg a giyangkai a di akn di kipanalonan ko agama Islam a agama o Allah a inisogo iyan rakn. Samanoto na so manga khakaromai ago so mbatabata na so manga kangodaan kiran na aya miyangatotoon a pd ko miyangaona a miyaratiyaya ko panolon o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Mus'ab bin Umair, so Ammar bin Yasir, so Ali, madakl siran a pd ko manga kangodaan a miyaratiyaya sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiyaganatan iran so manga loks iran, pantag bo sa giyangkoto a di iran kisorindern sii ko agama a miyaneg iran sii ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kagiya giyoto ko di bnar. So kon so sabagi ko manga kangodaan na da dn makontrol o manga loks iran. So pman so Zaid na maapd siran sii sa giyangkoto a igira a gagawii na masolan a di iran di katpok sa kapphngnala iran sii ko agama o Allah a minitalingoma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di siran di taalim. Sabap sa giyangkoto a kiyaparatiyaya iran na katpotapok ka kagiya marataan siran o manga ala i daradat sii sa giyangkoto a ingd a pagoloanan siran o Abu Lahab, Abu Jahal, so Umayyah, ago so manga pd a manga ala kiran daradat a manga dato. Na sii sa giyangkoto a katatapok iran Na miyatotok siran ka miyakaoma kiran so Ja'far a poon sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tig iyan a lkai ako niyo. Katii a tig iyan so awid akn a pd ko katharo o Allah a minitalingoma pman o Jibril sii ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batiyaan tano. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا Sii sa ingaran o Allah, masalinggagaw na mangkalimoon. Amay ka so alongan na kowaan sa sindaw o Allah, go amay ka so manga bitoon na manga oolog sii ko doniya, go amay ka so manga palaw na mamangikayontong, go amay ka so manga onta a maogat na indarainon, go amay ka so manga binatang na timoon siran, na go amay ka so manga kalodan na pakakadgn o Allah, go amay ka so manga niyawa na itoonong sii ko manga lawas iran. Aya maana katagoan sa niyawa so miyamatay. Go amay ka so bago a raga a inilbng o manga loks iyan a wiyagoyag, na makambowat na giyangkoto a iisa iyan o antonaa i sabap, antonaa i kasalaan iyan sa kiyabonoa on o manga loks iran a wiyagoyag siran pn. Miyakanal iran a giyangkoto a minitalingoma kiran a pizaksian o Ja'far a kasasaksian iyan a kinitoron on o Jibril. Na giyangkoto a mimblablag siran ko da niyan pkapita ka tig iran a katii a miyamangokodn so manga manok ka toos a pkapita na mbabaling tano ko manga walay tano. Na giyangkoto a so Ammar, so pman so Ammar na matotondog a dowa kataw a magiispay ron. Na sii sa giyangkoto a kambaling iyan sa walay, ka ikaalk iyan mambo so manga loks iyan, na aya niyan kiyapakasold na takinoba ka totodayn o manga loks iyan. Tig iran a Ammar, anda ka dn i miyatago a da ka mintoroga sa miyababa sa gawii a kiyararangitan sii a giyoto? Na tig iyan, ba ka pman a tig iyan somiyong ko Muhammad, na giyangkoto a miyasikol iyan a giyangkoto a barahala iran a pzimbaan iran, na miyaolog na miyaropropt. Na tig o ina o Ammar, antonaa dn i miyasowa tano? Tig o ama iyan a tig iyan a hay barahala a pzimbaan ami na rilai ako ngka. Na tig o Ammar a miyailay niyo a giyangkanan a pzimbaan tano a pakatatayan tano, miyaolog na miyaropropt. Na da niyan mas madipinsa a ginawa niyan, da piya a ginawa niyan, na di niyan kasimpa. Na tig o ina iyan a antonaa i di ka psditeron? Na tig iyan a aya Tuhan na skaniyan so Allah a di kailay. Na tig iyan, tig o ina iyan a pkailay ngka man so manga tuhan tano sii sa kaba o manggawii? Na tig iyan a di, ka so a tig iyan so Allah a isaisa, na di a tig iyan kailay. Na tig iyan a antaa i piyamamakin'g ka sii? Na tig iyan a so Muhammad. Na tig o ama iyan a so a tig iyan so Muhammad na mapiya mama. Sabap sa giyangkoto a kiyatokaw iran, kataw iran sa kapiya i adat o Muhammad, na ron miyonot a kiyagiraw o ama iyan a mapiya mama. Ogaid a tig iyan na piyakalklk a giyangkanan a manga kabasa niyan. Na tig o Ammar, antonaa i karata iyan sa kiyateroa niyan on a makaplagilagid so manga kaadn a manga manosiya? Da a tig iyan a maporo, na da a tig iyan a mababa. So a tig iyan so maporo na di khapakay o ba niyan pphakasakiti so mababa. Mlagilagid a tig iyan ko pangilaylayan o Kadnan o Muhammad a so Allah so madakl a taw. Na pitharo iyan ko karoma niyan. Na tig mambo o karoma niyan, di niyo a tig iyan katawan. Da ka pn a tig iyan, di ka pn a tig iyan katawan i kinimbawataan rakn. So a tig iyan so kinimbawataan o ina akn ago so ama akn ko manga kaka akn a miyaona na paganay na babay, na inilbng iran a tig iyan sa wiyagoyag. Ka kagiya kon a babay. So pman a tig iyan so kinimbawataan iran ko isa a kaka akn a babay, na inilbng iran pman a tig iyan manto a wiyagoyag. Na giya tig iyan angkoto a kaptmbon iran on a pkibayaw niyan a tig iyan a lima niyan a lagid a tig iyan o ba pkitabang na roo dn a tig iyan kiyasakitan so manga loks akn. sa giyangkoto a kiyatamboli ran a oyagoyag. Na so pman a tig iyan so kinimbawataan rakn, na giyangkoto a miyakaawid a akal o ama akn ago so ina akn ka di ran dn kharaw o ba iran nggolaola sa ikatlo a iplbng ako iran mambo. A tig o Sumayyah, a tig o ama o Ammar, a giyanan i paparangayan sii na tig o ina iyan na ribat. Na tig o Ammar a na ino ka sii ako dn a tig iyan ko Rasulullah, sii ko Muhammad, na tig iran na oway, ka piyaratiyaya tano so minitalingoma o Muhammad. Miyapanotol akn rkano odi na isompat tano sii a giyangkoto a totolan sa giyangkaya isa ka pamilya ka kagiya minisorat sa history a siran a pamilya, so mother, so father, ago so son, so wata, siran a tlo kataw i paganay a pamilya, isa ka pamilya a somiyold ko agama. Miyadakp iran so Ammar, so Abu Jahal, so Umayyah, so Abu Lahab, so manga kapir a somosopak ko Rasulullah. Sa tig iran antawaa giyangkanan a Tuhan ka? Na tig iran a aya Tuhan akn na so Tuhan o Muhammad a minitalingoma niyan. A tig iyan. Na tig iran antaa i di ron di tharoon, na tig iran a so manga katharo iyan na aya di tharoon o Muhammad. Na inisinga iran sii giyoto, ka ba adn a tig iran a Tuhan a di makatharo. Inilagid iran sa giyangkoto a manga barahala. Inipanakoto iran so tig o Allah. Pitharo o Ammar a aya tig iyan a manga katharo o Muhammad na so Qur'an a minggolalan sa revelation a initalingoma on o Jibril poon sii ko Allah. Na da siran roo dn pagayonayon ka kiyararangitan iran so Ammar. Ba tig iyan di khapamikir o Muhammad a giyangkaya Makkah na ndodon a Baitullah, a rktano a Baitullah, na mipphn on so manga barahala, na giyangkaya tig iyan a Makkah na makokowa tano a tig iyan so kawiyagan on. Khabinasa niyan a tig iyan so kaisaisa tano. Na khabinasa niyan a tig iyan so agama tano. Na aya mala a khabinasa niyan na so bowis a pkhasokat tano sii sa giyangkaya pphakatalingoma sii. Antawaa tig iyan angkanan a Tuhan iyan, ba di pagantapantap. Ba poon ko olan. Giyangkoto a inikalk iran dn sa kiyararangitan iran so Ammar. Tig a giyangkoto a sakat sii ko Abu Jahal a miyakarani ka dn a tig iyan ko kapakipthaboon akn rka, kapakasakitan akn ska. Na tig o Umayyah bin Khalaf a kibisaya ko Bilal a tig iyan, opama tig iyan na miyaneg ka sii ko Muhammad a mlagid a tig iyan so dato ago so bisaya iyan. Mlagilagid a tig iyan sii ko agama niyo. Na tig o Ammar a oway. Na tig iyan a Bilal, tiyalowan iyan so Bilal. Pkiilay akn rka tig iyan a mbida a tig iyan so bisaya ago so master iyan. Sa sadn sa pakipenggolawla o master sii ko bisaya na mapenggolawla niyan. Na giyangkoto a tiyalowan iyan so Bilal na tig iyan a begi niyo sa lambit. Na lepedi ngka tig iyan si aki ini a Ammar ka aden a niyan katokawi a mbida so bisaya ago so kibisaya on ka mapepenonogo o master so bisaya iyan. Na lepedi ngka. Na igira lalisen iran so Bilal ka pekilepedan iran on so Ammar, na da ka ba den piyananabed a lima o Bilal. So Bilal na giya bo a kapekenegen iyan sii sa giyangkoto a sold a walay o master iyan sa giyangkoto a totolan sii ko Muhammad na miyakaparatiyaya den. Piyaratiyaya niyan den. Mimuslim sekaniyan a da niyan pen mindarpai so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tig o Ammar a lambit ako ngka, lepedi ako ngka, ka kesakitan ka, ka bonoon ka iran. Na ba niyan den inipalantig a giyangkoto a ipelambit iyan sii ko Ammar. Na kiyararangitan a tanto so manga dato, so Umayyah, so Abu Jahal. Sa tig iran a seka a tig o Umayyah, hay Bilal, na piyamasa aken seka na mimbaloy ka manosiya ka poonan raken. Na giyangkoto a piyakipatong iyan sa mbala a lima, na piyakipatong iyan sa mbala a ai sii ko disyerto a miyakarantiranti a alongan. Na giyangkoto a pilatigoan iyan, pilepedan iyan, na aya bo a di matero o Bilal na ahad. Ahad. Ahadun ahad. Aya maana lalag na isaisa tig iyan. Isaisa tig iyan so Tuhan. Giyoto so Allah subhanahu wa ta'ala. Na sadn sa kadakel a kapelepedi ron o master iyan a so oma iyan na giyoto mambo i mala a kapepakasabot iyan. Kadakl a kapepakatalaw o masakit, na kadakl a kapepakaripes a kapsabot iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na miyakikowa so oma iyan a master iyan sa miyakapnpnd a mala a wata on ka imbtog sii ko tiyan iyan. Manga oripn o Allah, kiyasakitan a tanto so Bilal sa koriya kiyan dn, ogaid na aya pkhabals o sowara niyan na ahad, ahadun ahad. So a tig iyan so Tuhan na isaisa. Kna o ba giyangkoto a miyakadakdakl a manga barahala. Taman ko master iyan a ba aya karoma o oma iyan, na miyakaoma on a tig iyan a miyakapasad kano ron a tig iyan manoto. Na ba dn a miyakatalingoma so adopted son o Rasulullah a so Zaid a tig iyan a, hay Umayyah, siyogo ako a tig iyan o Abu Bakar sa pkamaradikaan iyan so bisaya ka a so Bilal sa pmasaan iyan rka sa 100 a dirham. Na tig o Abu Jahal a igira lagid aya a iptana ami a tig iyan, pndisiplinan ami so manga bisaya ami, na di khapakay o ba dn a makapamasa on. Na tig o Zaid a ndoblin o Abu Bakar ka sadn sa okit a sogoan oto o Abu Bakar a kakowaan iyan sii ko Bilal. Na ipmasa niyan on ka so Abu Bakar na tanto a mimuslim ago mala skaniyan i tamok. Na giyangkoto a tig o Umayyah a katatan a tig iyan. Kowaan ka dn a tig iyan so Bilal ka kiyadaan akn ako dn a tig iyan sa alog on ka kiyadaan sa pakaid. Na giyangkoto, manga oripn o Allah, a so kinibolog iyan na minitalingoma a giyangkoto a ayat a aya katharo o Allah. Na tig iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fasda' bima tu'mar wa'rid anil mushrikin." Hay Muhammad, a tig iyan, na pamayandgn ka dn, pakalangkapan ka dn a tig iyan so inisogo rka, maana so agama Islam sa publiko, inggnk sa giyangkoto a kasisekretoa on. Wa'rid anil mushrikin, na tawarangan ka dn a ginawa, pakalipating ka dn a tig iyan so siran oto a manga mushrik, manga kafir, a di iran paratiyayaan so minitalingoma rka a giyoto so agama Islam. Manga oripn o Allah, mitimotimo siran, mikakapta siran, miyagisaisa siran a kalangolangon iran a manga kangodaan a miyaratiyaya sii ko Muhammad, na giyangkoto a pliyo siran sa kalaan a ingd sa Makkah, ka pkalangkapn iran sii sa Baitullah a giyangkoto a agama o Allah, agama o Muhammad, so Islam. Na mitimotimo mambo so manga Quraysh a tig iran a dipinsaan tano a giyangkai a Baitullah, dipinsaan tano a giyangkai a manga barahala a matatago sii sa giyangkai a Baitullah, di tano siran pakaobayin sii sa giyangkai a darpa sii sa Baitullah, o ba iran ptharoa a adn a agama a minitalingoma iran. Manga oripn o Allah, miyatimotimo siran, pd on so Bilal ago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na piyamalantig siran dn o manga taw sa Makkah. Sa aya bo a miyatharo iran na dipinsaan iyo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa di kasakitan. Na giyangkoto a ipsbot iran dn a giyangkoto a la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aya iran dn ipsong sii sa Baitullah a miyagisaisa siran, mikakapta siran sa kapsbot iran sa la ilaha illallah. Miyaromasay siran ka piyamalantig siran o manga taw sii sa Makkah ka di ran kabaya o ba makalangkap, makalawlad, katokawan a giyangkoto a agama Islam a giyoto i inisogo o Allah sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manga oripn o Allah, kiyasakitan siran a tanto sii bo sa giyangkoto a kapkalangkapa iran on sa adn a minitalingoma a titho a agama a inisogo sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiyatkawan so manga dato sa da siran pagayonayon, so Abu Jahal, ago so Abu Lahab, ago so Umayyah, ago so manga pd a dato. Sa tig iran a pakaokitan iyo siran dn ka maito siran bo na go da a mapaparatiyaya kiran. Ogaid na da dn gnk so madakl a taw ka inalangan iran dn a Baitullah. Sa so dn so Zaid na aya kiran miyagoloan sa dii niyan tharoon, sii a tig iyan sa ingaran o Allah, masalinggagaw on a makaliman. Hay skano a tig iyan. A langowan kano a tig iyan man oto a di niyan a tig iyan paratiyayaan so titho a agama. Na roo siran pman miyasawal, ka roo siran pman miyakaprambol ka makaptidawa siran. Manga oripn o Allah, aya takdir o Kadnan. Sabap sa giyangkoto a kapakamoayan o agama Islam, kisampay dn sii ko kadakdakl o manga pagtaw sii ko doniya, na giyangkoto a miyakatalingoma so isa ko pagaadatan sa Makkah, mala i daradat, maontol a dato, ago mabagra ago anak kapasang iyan a bapa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a so Hamzah. Insha Allah na psompatan tano bo i a giyangkai a di tano ron di kapanotola ko pkhagaga tano ron sii ko kiyapagintaw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Prilai ako niyo o ba adn a pkisalo ako ron, odi na di akn on khabals. Salam ko skano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.